Si, en bèrdat Trabou pa Kòrsou tuma nota òf na mi pone bon kla, nos ta bin ta atvertí pa semper, kuidou, nos no keda den lei di emergensia pa 10 aña sin sa. Si bo wak awor aki, e representantenan di pueblo, parlamentarionan gewoon lubidá ku nos ta den un lei di emergensia. Es mas, e pregunta ta, pakiko nos mester di un lei di emergensia ainda? Den boka di pueblo tim di meo mes no ta hasi kòntròl basá riba lei di emergensia mas, e ta hasiendo kòntròl segun leinan gewoon ku semper ta tin. Ultimo den parlamento, señor Pisas ta bisa ku ta pa kontrola na aeropuerto ta keda ku e lei di emergensia. Pa bo drenta Kòrsou awor aki ta gewoon e e e via bo telefòn bo ta download un sistema drenta via mail nan ta manda un QR code pa bo pa drenta bo tin ku hasi un tèst. Ta ki nos ta bisa kuné. Banda di esaki bo mami trese dilanti e motibu ku Kòrsou ta usa lei di emergensia ta pasobra Kòrsou su politikonan di pasado i esunnan aktual no a traha riba e leinan den e lei di órden públiko pa sera e burakunan. Kema eigenlijk no tin un motibu di emergensia, nos ta us'é pa otro kos. Trabou pa Kòrsou ta papia pasobra nos si a traha riba e burakunan ku tin den e lei di órden públiko, nos a mand'é pa konseho. Konseho di hunta, hunta di konseho, den kas Raad van Advies, anto nan a manda nan kontestanan. Ta den sal di parlamento para banda di nos, señor Pisas a bisa ku no, nan tambe ta trahando riba e kambionan ei pa motibu ku no mester keda ku e lei di emergensia. Trabou pa Kòrsou un parlamentario, dos kolaboradó a presentá di dje. Señor Pisas, labajan di di hurista, labajan di konsehero, nada te ku dia di awe. Kiko ta e motibu ku nos ta den lei di emergensia? Mi ta wak den direkshon di 20 parlamentario ku a vota pro. Trabou pa Kòrsou ta bai buska un karta, buska dos firma pa yama reunion. Abo san 20 yama un reunion. Wapa bo san firma, 300 firma yama un reunion. Artíkulo 4 insiso 1 A ta bisa ku parlamento na tur momento por yama un reunion, anto terminá esaki. Insiso B ta bisa bo ku minister president a wòke wòke por disidí den su kantor firma un landsbesluit para e lei. Ke men nos no tin pakiko di keda bou di un lei di emergensia ku e lei ta bisa bon kla e ta un lei marsial, ta un lei ku hopi poder ku ta drenta den e parti di privasidat i influensha e bida di e siudadano.